Kum 700 nailam ache tai. Masang chun thinglhang kho khat aumin, amin chu Lhangkon akitin ahi. Chuche khoa chun gollhang melhoi tah le tahsa phatah, amin Khupdil kiti khat ana ume. Apa min chu Jampi akitin, chule anu min chu Neilhing akitin, kho haosa jong ahiuvin, chule Khupdil chu insunga chapa chang khat seh, penpi adang neilou ahin, anu le apan homtho tah a ahin seiletsah ahi. Aneova panin amel ahoijin, ahung khat le inkhompi nungah hon avet nom uvin, hoi asauvin ahi. Hijeh chun Khupdil in jong kingaipi dongma tampi ahin neitai. Chule ama jeh in nungah ijat ham khat akinah lo un. Hiche jeh chun khosunga amin che lheh jengin ahi. Khosung nungah keu hilouvin, kholjin a hung nungah hon jong adeicha tauvin ahi. Khupdil te chu mi haosa ahiuvin, loi le bong tampi, chule gancha tampi avul un ahi. Amin che jeh u chun, khatvei beh akihoupi jongle nungah ho jong akipah jiuvin ahi. Ahin lungset kha ding deinan, nungah hon akipana ding ding abolpeh un, chule ahoi thei thei nan akisem jiuvin ahi. Khupdil chu mi melhoi tah ahi jeh in, kingaipi jong tampi ahin neitai. Kingaipi tampi anei vangin, aman alungset tahtah koima aumpon ahi. Mi haosa ahi jeh u chun, anu le apa ahung kiletsah tan, khosunga genthei chaga ho ahin nuisat pan tan ahi. Chule ju le sa aneuvin, hinkho nom amang tauve. Hitichun, kiletsah hoitho tah in ahung um tauvin, Khupdil pan kiletsah tah in hoithona thu ahin seijin. Setlei laiya cheng jongle chun, o Khupdil pa, nang louva setlei jalaiya thangjo ding um nantem? Chungmang pan jong sil le chen ding eipe thei jintem? O, keiman thil jouse kanei taume, atin akiletsah ham hoitho chu chunga vanlengnu le vanlengpa akihou lhonin, setlei a Khupdil pa khu houjing thei jintem? Atin chu in alah uva khat in adonbut in, anei agou jouse chungmang pa a kon ahi ahepon. Kei cheng katin, aleibel khu gava jal tange, atin. Achen Khupdil te leibel ava jal tan ahile, Khupdil te chu anei agouvin adalha tan. Chubanga houte chu tun avai jouvin, buh asui tauvin ahi. Hiche lai chun aveichat phat uvin, Khupdil in thinglhang lei khat abolin, alouva chun kolbu tah le kolbu man atu tai. Alou chu alenin, alhonan sum le pai, tha le jung tampi asulut tan ahi. Hiche alou lhona mun koma chun si khat aumin, hiche situi chu achemin athengsah in ahi. Hiche situi chu Khupdil in adonin anen. Chule hiche situi a chun nga tampi aumin, aman jong nga bom khat asan, hiche situi koma chun ado tai. Jingkah matah le louva ache jin, anga bom do chu ave jin ahile, nga tampi a-o jin, paipe dimset in akipoh jin ahi. Hitichun niseh le Khupdil in hiche situi a kon chun nga tampi amanin, ajo jo nan alou sangin nga joh athupi joh asah tan ahi. Nikhat nga tampi amat a inlam ajot laijin, nungah hon ana lamton ajah a, U Khup, nanga mat ho chu alen thei je, keiho toh kilhon khom utin, nga man khom ute, atiuvin ama jong anomin, nikhat chu hiche situi a chun nga man din akondoh tauvin ahi. Ahinlah hiche ni chun nga aman pouvin, bom a jong nga khatcha ana o tapon ahile, nungah hon jong ajou danin agelun, amo nuisat tauvin ahi. Hichun Khupdil jong alungdong lheh tan, anom mong mong pon, nungah ho jah a chun, hiche lai mong mong a hi nga kamat ji ahi, tuni umlou hinte, atin. Ahinlah nungah hon Khupdil jah a, U Khup, keiho che tauvinge, phaisi dunga nga tampi aum nai, atiuvin adalha tauvin ahi. Hiche nia pat chun nungah hon adei tapon, ache nungun Khupdil jong alunghang val tan, akipanin abom sem chu asuse tai. Chupet tah chun vetan, nganul lentah khat situi lah a chun ahung kitholin, Khupdil in jong mat tei ding agon adal lele tan ahi. Ahinlah abom chu aset tah jeh chun nganul akithol doh tan ahi. Chuphat in ngabom chu asem pha kit in avelin adoh kit tan ahi. Jingle nganul apoh tei ding kinemin kipah tah in in ajon tai. Ahin hiche ni jan amang chun Khupdil in amun, situi a chun nungah melhoi tah kisil ahi, khat amun. Nungahnu chuin dahpi khat akhaijin, hichu achumin ahile mao jen jen in aging tai. Chuin Khupdil in jong guhthim in aven ahile, amanu chu hoi asa valin, aguh in agemin akisil laitah in, sihtui a chun achomlut in nungahnu chu aman tan ahi. Hichun nungahnu jong akitomin Khupdil jah a, "He u, he u, neilha loi o. Vaigei leng kanu le kapan eiholmo geh ninte," atin atao tho tan ahi. Ahinlah Khupdil in ajah a, "Namin le naumna neiseipeh lousen nalha ponge," atin. Chuin amanun jong ajah a, "Kamin Siem ahin, nalou koma sihtui a chengte lengchanu kahije," atin. Nungahnun amin le aumna mun asei phatnin alha tan ahi. Hichun ama jong ahung khang tan ahile amang ana hitai. Jingkah ahung tho chun amang chu agel le alung theh lheh jengin, ama jong jingkah matah in alou lama ache kit tan ahi. Kinem tah in angabom aven ahile nga khatcha ana ot tapoi. Chuphatnin alung nommo lheh jengin, hijongle nganul amat nom jeh in sipang achang kit tan ahi. Chutia amang agel laijin, amusa nganul chu amu kit tan. Chuin akipanin mat ding ago kit tan ahi. Ahinlah iti amat got vangin aman jou deh pon, nganul jong akithol mang kit tan ahi. Nilhah langin achaina mong mong dingin bom do kit tange, atin, ado in, in lam ahin jon kit tan ahi. Hiche nijan amang kit chun, a in a situi a kisil nungahnu chu ahungin ajah a, "He u, kisil dinga kahung potdoh tengle ibola mat dinga neidel lele ji ham?" atin, ahinlah aman ahepha pon, alungdong lheh in ajah a, "Nathusei chu kahekha hih beh e," tin adonbut in ahi. Chuin aman jong nungahnu chu hoi asa valin, alungset doh tan ajah a, "Lungset tah in neikichenpi tan. Nahinkhon nagenthei sah ponge," atin ajol tai. Ahinla amanun ajah a, "Nang mihem nahin, keitoh iti nakichen thei ding ham, hithei ponte," atin. Ahinlah amapa anom pon, anom mong mong pon. Amanin akolchah kit tan ahi. Chuin nungahnu jong akitomin ajah a, "He u, neilha loi o. Vaigei leng kanu le kapa lunghang ding ahi," ati kit tan. Ahinlah aman, "Ikichen ding nanop loule nalha ponge," ati phatnin nungahnun jong ajah a, "Achutile nom tange, hijongle nahet ding khat chu, jingkah natho tengle situi panga kana nga ding nahin, nahung tengle nahung tuhsat masat ding ahi," atin ama jong anomin, nungahnu chu alhadoh tan ahile, hitichun amang tan ahi. Jingkah atho jouvin, ama jong akipatdoh in, situi lonna mun ajon kit tan ahi. Situi lonna mun chu aphah ding kon chun amang ahin geldoh tan. Hichun atuhsa masan ache tan ahi. Alhun in koima aum deh pon. Chuin abom sung avet le sot a pat a ana tup jing nganul chu a-oh tan ahi. Akipah valin nganul chu amanin, paipe sunga ahenglut in in langa ahin kipoh tai. In alhun chun anu le apa toh tuitah a kihon ding atin, chemcha alan, nga chu tuhtan jeng ding ago tan ahile, "He u, lungset tah in neithat hih o," kiti o ajan. Ama jong alungdong lheh jengin ajet avei aven, achen anu le apa jah a, "He pa, tua numei khat hung ham chu koi ham?" atile anu le apan ahepha lhon pon ahi. Hitichun amanin jong thousi vai pou hina ta, ati lhonin. Chuin avelin Khupdil in nganul chu tha dingin achem alam kit tan ahile, polanga numei khat lainat tah a ahung kah chu aja tan ahi. Chuin polanga achen, "Koi ham?" tin agaven ahile, koima aum deh pon. Ahinlah polanga achen, ache lanin nganul chu ana um tapon ahi. Chuphatnin alunghang valin iti ahol vangin amu tapon, anu le apa toh akinah lo tai. Chuphatnin lhase tah in alou lhona mun lang ache kit tan ahi. Buh alhun chun lunggui tah in buh sunga atouvin ahile, agal situi langa dahpi khat mao jen jen a agin chu ajan, numei khat in la asah gin aja tan. Chuin ama jong alungdong lheh jengin apotdoh in agave tai. Chuin ache nai jep in aven ahile, situi panga nungah khat song chunga touva akeng teni tui apeh lele chu amun kidang asa lheh jengin ahi. Chuin aguh in agemin ave nai jin ahile, amanga amu jing nungahnu chu ahitai. Ahinlah amang ahisah nalai jin ahi. Amel hoi asah val jeh chun aguh in agemin, akom alhun kon chun achomlut in ahoh kin tan ahile, numeinu jong akin valin tui lai le akisep lha tan ahi. Chuin adallut in nungahnu chu akhut teni pansan akai dingin ahile, nungah nun lungdong tah in ahin vet tan ahi. Khupdil in nungah nu mel hoitah avet chun hoi asa val in kichenpi dingin ajol tan ahi. Ahinlah amanun ajah heu, nei lungset louva tha dinga nei gon hilou ham, atin. Chuin thil umdan ho chu ahet them phat in nungah nu koma ngaidam akithum tai. Chuin nungah nun amapa ajah heu, nei lungset a naji dinga nei kipui nom le kada poi. Hijongle kanu le kapa gahetsah ingting, chujou tengle kicheng nahite, atin. Ahinlah kinom sot ding chu amapan anom tapon, ada sasan Khupdil in Sem a in a akipui tan ahi. Khosung alhun chun nunao chapang akiloh lha jeng uvin, Sem ve dingin akitol jing tauvin ahi. Amu jousen hoi asa soh kei jouvin, chule Khupdil nu le pa jong akipah lheh lhonin ahi. Amanin jong Sem alungset mama jeng lhonin, kipah tah in aumkhom tauvin ahi. Ahinlah in langa Sem akile lou phat in anu le pa alunghang tan. Akichen jou lhon ajing nilhah lamin khosunga hui le go akitho tan, khomite agenthei lheh tauvin ahi. Chuin Sem in jong ahetan, ajipa ajah heu, in a cheng katin kanu le kapa gajol lungdam inge, achuti louva hile hui le go hi phalou ding ahitai, atin. Ahinlah Khupdil ada tan ahi. Angaipoi, nanu le napa koma nache le nahung kile theilou ding ahi, atin ajinu angaival jeh chun asol nom tapon ahi. Chutah chun phulou helouvin huipi hattah khat in amani chu ahin sep khen lhonin, Khupdil mitmu a konin Sem amang tan ahi. Hichun Khupdil in jong apon avalin, athih nang akipunin sephung ajon tai. Achen sephung chu agih in, selaiya cheng kapi le kapu, tuni le kajinu neihin peh louva le kakap ding nahiuve, atin alunghang hang tan ahi. Chuin thallong ni jen alhan, vanlam akap in, sepang a chun akap kap tan ahi. Chuin anu le apa ahung in, in langa apuidoh ding ago lhonin ahile, amapa anom pon ache tapon ahi. Khupdil in Sem angaival jeh chun, hiche ni jan chun sepang a ageh den in, a imu den tan ahi. Amang in Sem akoma ahung in ajah heu, nei lungset mong mong le kaman dingin ahchal san khat le dahpi khapko khat toh khiba ni hin choi jin lang nei hung kipui tan, atin. Chuin asei bangin jingkah matah in athouvin anu le apa ahetsah tan ahi. Hichun anu le apa alunggim lheh lhon tan, apu apau khanga pat a ahin koi jun, dahpi le khiba ni aladoh un, chule ahchal san alhingset khat toh achoi jin sepang a agakoi tan ahi. Chuin amang in akoma galsat von a kivon, chule lengpa le lengnu achanu Sem ahin pui lhonin, kin thupi tah asem un, akhut a Sem ahung koi lhonin ahi. Chuin lengpan ajah a, jingkah matah le nabomdo naji mun a chun che le chun, nganul khat namu pei jeng ding ahin. Hichu koima musah louvin na in a kipoh in lang, jan teng le luppi le chun najinu nakinung mu ding ahi, atin amapa jong akhang tai. Akhah khah chun khovah athen then in sephung ajon tan ahi. Sephung alhun chun amang a kisei bangin ngabom a nganul khat ana um in, hichu akipoh in jan a imut konin aladoh in, lupna chunga alupsah in chuin aluppi tan ahi. Jan ahung khah chun akoma numei khat ana lum in, chuin aman jong amanu jah a koi nahim, tia adoh le numeinun jong ahin dotbun in ajah a, heu, najinu Sem kahije. Pon neihin silpeh o, dap kasai, atin. Chuin Khupdil in meivah avah in hoitah in aven ahile, ajinu Sem ana hin. Amu chun akipah val in akoi jin amitlhi alongdoh tan ahi. Hiche nia pat chun nupa hin alhingset in akicheng lhonin kipah tah in achengkhom tauvin ahi. Nikhat Sem in ajipa jah a anu le apa koma che dingin ajol tan ahile amapa jong anom in, chun akigong lhonin ache lhon tai. Sephung alhun lhon chun Khupdil in anu jah a, na inkote in lampi hoilai ham, tia adoh le amanun jong ajipa koma chun, heu, namit sing timo, atin. Chuin amit asin laitah in Sem in ajipa chu aman in twi lah a achop lutpi tan ahi. Khupdil ahung khahdoh chun leng inpi a aum tan, ajet avei aven atija lheh jengin ahi. Chuin Sem in ajipa chu anu le apa koma apui jin ahile, amanin jong kipah tah in ana lem lhonin ahi. Chuin lengpan avaihopna lhanga milen milal jouse akhomin, golvah loupi tah le thupi tah abol tai. Chuin mipi masanga lengpa adingdoh in Khupdil jah a, tupa, ipi nape leng nalung ham, atin. Chuin aman jong ajinu guhthim in adongin ahile, ajinun dah akang khat athum dingin athumop tai. Chuin Khupdil jong achen, apupa jah a, He pu, imadang jong kadei poi, jal chunga nakoi dah a kang khu neipe tan, atin. Apupan munthip khat a apuidoh in ajah a, Angol nahim, kalenggam sunga thil mantam sana dangka hijat uma, nadei dei thum tang. Khuche dah a kang meimei a, khu ipi nabol got ham, atin. Ahinlah anom deh pon. Atupan dah a kang chu athum thum phat in aman jong amohpeh tan ahi. Chuin Khupdil in dah a kang chu achoijin, ajinu Sem apen. Amanun jong akikoi tai. Hiche ni chun kin thupi tah amangun, ju le sa aneuvin kipah tah in hinkho amang tauvin ahi. Nikhat Khupdil in ajinu jah a, Em, hiche dah a kang hi ipi dinga bah neithumsah ham? Napa insunga thil mantam sana dangka tampi uma, atin adongin. Chuin ajipa koma akikhin naijin aseijin, U Khup, hiche dah a kang hi nachup tengle ginglhum jen jun intin, hiche ginthip kah a chu nadei nathum chan namu jeng ding ahi, atin. Chuin amanun jong hiche dah a kang chu achumin ahile, vanlaijol a aging lheng lhung jen jun in. Chuin amanun aseijin, Go hung ju hen, tia athum le, hiche pettah chun van akinemin meilhang ajingin go aju tai. Hichu Khupdil in kidang asa behseh jengin angol leu got tan ahi. Apute koma Khupdil nikho sottah aji toh aum lhonin, chujouvin Khupdil in apupa koma in langa kile ta dingin athumin ahile, aman jong achanu le atupa phatthei aboh lhonin asol tan ahi. Chuin amani jong ahung lhonin khopi kelkot akhel lhah lhon le alou lhon koma situi panga asohdoh lhon tan ahi. Sipang alhun lhon chun Khupdil in ajinu jah a, Em, nanu le napate kho chu anom vale. Chule nanu le napa jong athupi lhon e, atin. Chuin ajinun adonbut in, He u, kanu le kapa banga einin jong lenggam khat kisem hitin, nang lengpa hinlang kei lengnu hinge, atin. Ajinu thusei chu adei lheh jengin anom tan ahi. Chuin ajinun asei kit in, Chutia nanop le eini jong in phatalouvin hiche situi panga hin ichen den lhing ahitai, atin. Ajipa anop phatnin situi panga atou lhonin, abol ding ho abol got phatnin ajipa alhim imut in, ajipa mut lanin dah a kang chu aladoh in situi chunga chun achum tan ahi. Mao jen jen in agin laijin aseijin, Hiche siphung hi lenggam thupi tah in hung kikhel hen lang, laltouna khat hung kido hen, tia thu apeh le asei bangin siphung chu akikhel in lenggam inpi thupi tah asohdoh tan ahi. Chuin alun in ahile, dan thupi khat sunga laltouna sana thengsel a kisem khat amun. Chuin aman jong dah a kang chu achumin hitin aseijin, Hiche lenggam ahin kaji lengpa hihen, kei lengnu hinge, atin. Asei bangin aumin lengnu touna ding laltouna khat jong achamin ahung kidodoh tan ahi. Chuin athum veinan dah a kang chu achum kit in aseijin, Soh le kol, leng le lal, chule sepai tampi hung kisepdoh hen, atile, asei bangin lenggam sunga chun sepai tampi ahung kisepdoh in, toh le tham chom chom a vaihom ding aumdoh tai. Chuin Khupdil ahung khang tan ahile, vetan, lupna thupi tah a analup chu amun. Ajet avei avet le sepai tampi suhche touche amun, alungdong lheh jengin ahi. Chuin athouvin leng inpi chu akhol lelen ahile, miho acheuvin, Sem jah a, He pi, kapu lengpa tuchun ahung thoudoh tai, atiuvin. Chuin ama jong achen ajipa koma laltouna muna apuijin ahile, mi tampi ana kikhom un, lengpa jana ana peuvin aboh akhum uvin ahi. Chuin Khupdil laltouna atou tan, mipi hon, Lengpa hingsot hen, atiuvin asam uve. Ahetlou vanga leng dinga kitung ahitah jeh in, amapa jong akipah in akichoisang lheh jenge. Hitichun Khupdil lengin apangin, ajinu Sem lengnun apangin, avaihomna gama cham le lungmon aum tan ahi. Situi lenggam akiphudoh chun, Lhangkon khosung mite situi lang chu aveuvin ahile, janlaijin avel lah chu meivah achan thethu jengin, khosung mipi alungdong un ahi. Chutichun Khupdil hung kile talou chu anu le apa lunggim lhonin, Situi a lhalut a thi hinte, atiuvin, ajing khovah in khosunga kona pasal phabep situi muna chun ache tauvin ahile, situi chu ana kang helin tui avei tapon ahi. Aveuvin ahile Khupdil kengnung amuvin, akilhonpi dinga ginchat um numei khonung jong amuvin ahi. Hichu ajinu ahi ding agingchauvin, chule ajinu Sem chu mihem ahilou dan ahedoh tauvin ahi. Khupdil in kile louva aum phat in anu le apa alunggim lhon in akap kap lhon tan ahi. Hijeh chun nikhat amang lhon in achapa lhon amu lhon in, ahile Khupdil chu leng loupi tah ana hi chu amu lhon in akipah le lhon e. Chuin Sem jong amu lhon in, chuin Khupdil in anu le apa jah a aseijin, Hepa, lunggim lhon hih in, neive lhon temin, tun kei hiche Situi lenggam a hin vaihom in kapang tan. Chule hiche ka inneipi hi kei a dia kajet a pang ahi, atin ahile amani jong akhang lhon tai. Thu umdan ahetchen lhon phat in Situi a ache lhon in, achapa phatthei aboh lhon in, availhah lhon in in a akile lhon tan ahi. Situi lenggam a chun kipah tah in acheng khom tauve. Khupdil vaihom in apang in, aji toh lungkitoh tah in vai ahom lhon in ahi. Chutia nomtah a aum lai chun, nikhat vakhu khat ahung leng in, lekhathot neocha ahung sep lhan ahi. Chuin mihon lekha chu alauvin Khupdil ape tauve. Chuin aman jong lekhathot chu asim in ahile hitin akisun in ahi. Tuna pat a kanei joule kagovu, hiche dahpi dahkang chu neile tauvin. Kagovu neinungpeh lou ule, gal a ikisat jeng diu ahi, akitin. Khupdil jong alunggim lheh tan ahi. Tahsa mihem ahi nalai jeh chun, nikhat Sem in alhim imu kit tan. Dahkang chu achum in hitin aseijin ahi. Katahsa le kalhagao, chenlang kaji sunga lut tan. Chutile hung thahat doh intin, kichatna himhim anei lou ding ahitai, atin asei bangin, hiche nia pat chun Khupdil tahsa mihem mel aput chu akikhel in Sem bangin mihem ahitapoi. Chuin ahangsan tan, kolkam kapa thusei ajahdoh chun alunghang lheh tai. Chun lekhathot khat ajih in hitin asun in, nangin abul le abal umlou thu naseije. Kei gal a nahung kon le kei jong akiging jingsa kahi, atin vakhu khat apohsah kit tan ahi. Kolkam kapan thuthot chu ajahdoh phat in alunghang behseh in, chun amite kipuijin Situi lenggam toh akisat tai. Akihahsah lheh lhon in, lenggam teni jong alal lheh lhon in ahi. Amani kisat chu amaho dinga bou thilse lhung hilouvin, gam le go jong asusen, chule mihemte chenna in tampi jong asen, mithi jong aume akitin ahi. Chuin Sem in ajipa koma aseijin, He u, dahkang hi kei henu le hepa koma koi ta hite. Eini koma ikoi jing le iboi tei ding ahi, ati tan ahi. Chuin Khupdil in ajinu koma, kanom poi, hithei ponte. Kei a ahin koima lenggam chang thei ponte, tin aseijin, dahpi chu akoma akoi den tan ahi. Sem in ajipa Khupdil alungset val jeh chun thutah in aumkhompin, ahinna jong akijop beh tai. Chuti ahi jeh chun, itiham tia Sem in boina anei a ahinkho abei khah le, achamlouva Khupdil hinkho jong bei ding tina ahi. A in a ache khah lou kal, kum le lha tampi ache phat in, nikhat Khupdil in anu le apa ageldoh tan, anu le apa vil dingin ajinu koma phalna athum tai. Sem in jong anoppi tan, ama che louvin ajipa bou asol tan ahi. Khosung alhun chun kho le veng, gam le leiset akikhel lheh tai. Chuin khosunga achen, a in u aholin ahile amu tapon. In ho chu la masanga tobang ahi tapon, masanga chu thing le go, leingan a kisem ahin. Tun vang in ho chu langva, chule in thupi tah jat jat a, asuhdoh tan ahi. Chuin ama jong achen in khat a, Hepu, hiche kho hi Lhangkon kiti chu hilou ham? Tia adoh le Tehsepun jong ajah, Henge tupa, nasei kho chu ahi nai. Ahinlah kum 700 ache tai. Tuhin akhumin jong akikhelin Kangpokpi tin akiminvo tai, atile alungdong lheh jengin, akin jengin ahi. Chuin Khupdil in Tehsepu koma, Hepu, masanga hiche khoa amin Jampi kitipa le ajinu Neilhing kiti teni chu hoiya um hitam, atin. Chuin Tehsepun lungdong tah in ahin ven ajah, Tupa, hiche thusim chu nahet ham? Nasei teni chu tua hiche kho ana phutdoh teni ahi. Chapa khat ana neijin, amin jong Khupdil ana kiti. Tun vang kum 700 val set ache tan. Iti hitam koiman ahe tapoi, atin. Khupdil jong alungdong lheh tan ahi. Chuin Tehsepu jah a aseijin, Hepu, tua nasei Khupdil chu kei kahi je, atile Tehsepu jong akindon in, ache in miho koma agasei tai. Ahinlah koiman atahsan pon anuisat tauvin ahi. Chuin Tehsepun Khupdil jah a aseijin, Tupa, Ken nahinkho thusim kahe, tua hi nang hi lhagao nahin, masang peh a Khupdil chu nahi tapoi. Najinu Siem in nalungset val jeh a, ahitia hing jing dinga natahsa le nalhagao ama banga akhel ahitai. Masanga tahsa a ana hing Khupdil chu ana thi tan ahi. Athi chun alung chu Koubru mol a chun avui jun ahile, hiche atahsa chu hung pom a, hung kikeh a Koubru mol hung kijal a sangtah a kitungdoh ahitai. Ahin masang chun Koubru hi mol ana hipon, tui veina mun ahin. Hiche Koubru a chun sihtui khat ana umin, Khupdil kitipa chun akoma kolbulei ana bol e. Chule hiche sihtui a pat a chu tua najinu Siem toh nahung kihetdoh lhon a, nahung kichen khah lhon ahi. Hijongle tua nahin hi tahsa hing nahi tapon, lhagao joh nahi. Natahsa chu lou nalhona mun koma um sihtui a chu ana vui uva. Chua kona chu hiche sihtui chu sangdoh a tu molsang sangtah hita jongle, hiche sihtui lung chu Koubru molvum a kimu jing nalai jin ahi, tin ahin seipeh tan ahi. Chujouvin Khupdil jong akihei jin anu le apa lhankhuh lah asoh tah jeh in aum tapon. Hijeh chun alenggam ajon kit tan ahi. Chuin Khupdil in ajinu adongin, Em, ibola kanu le kapa neimusah talou ham o, atin alung nommo lheh tan ahile, Siem in jong aseijin, Heu, nanu le napa nangman nakhut tah in navui nai, atin. Chuin Khupdil lungthim ahonpeh in ahile atahsa hinkho abonchan ahin hedoh tai. Anu le apa ichan a aboipi a, ichan hinkho ahin man hitam, ti ho abonin alunga ahung kilang tan ahi. Alaina val in akap tan ahi. Chuin Siem in ajipa jah a, Heu, kahin lungset a nangtoh kikhen ding kanop lou jeh a, nalhagao kakoma kaumsah den ahi bouve. Nei ngaithem in lang nei lungset ti him o. Ajeh chu nang na um lou le, kei jong hing jou lou ding kahi. I hinna lhon kajop mat ahitan, nang louva kei hing jou lou ding, nang jong chuti ma nahi, atin. Chuin akikoi lhon in akap lhon tan ahi. Phat sot tapi, Kol Kamkah te toh ahung kisat lhon in, dakang khat ahung kichu jing tauvin ahi. Hijongle Khupdil le Siem hatah in apang lhon in ana chansah pouve. Hiche dahpi chu mantam tah ahi jeh chun, Kol Kamkah te kiu hilouvin, muntin lhangtin toh ana kichu jing uvin ahi. Hiche lai chun nikhat Siem hatah in ahung dammon, thi dingin aum tai. Hapta khat sung adammon, chule hiche hapta sung chun thinglhang gam pumpi a ni sagi go ana ju in, chule nisa kimu louvin van ana thim e. Hiche hapta khat kichai chun Siem adammon a konin damjou talouvin abei tai. Siem abei chun vanlaijol a pengkul aging lhung jen jun in, molvum chu meijin lhakhat sung ana tom khum e. Siem athi phat in lhangtin a kona songpi hihen, molsang, kolkam lah, vadung lah chule mun chom chom a kona hung kon agam neite ahung un, Siem ahung op tauvin ahi. Chule ana kidoupi jing Kol Kamkah, Burma sunga dia molsang loi a kihe. Chule Pu Let Telsing chapa ani channa Pu Let Lholeng khopi Maokon a kona jong kimute chun chamna ahung semun, Siem ahung op un, sana dangka tampi lhamon nan ahin choi jui. Siem in asei bang chun ama athi phat in Khupdil jong thi dingin aum tai. Ahivangin Siem banga athi theilou jeh chun ajotna ding Vanlengpa koma ajon tai. Vanlengpa koma ache chun Siem geldoh jing nan dahkang chu akipoh in, ahile Vanlengpan ana kham in, Nasagoh kiuva kana sol nahin, nasagoh kiu mama a nahung kile ding ahi, atin. Chuin Vanlengpan dahkang chu leiset a ahin nungseh lhah in ahile, dahpi chu akhesuh in, Imphal River gun panga achu tai. Chutah chun Vanlengpa kikaonan aseijin, Koi hile, hiche khuche dahkang kilah chan chu huipi le gupin anungjui jin tin, setna tin chengin jui hen, tin asam tai. Hiche jeh chun Situi lenggam chu tun Koubru lenggam tin akihe tai. Hijeh chun koitobang hiche dahpi umtalou chu achum kha, avokha aum le Koubru lenggam ten keiya ahi, atiuvin agin ginna muna huipi le gupi toh thon adel ji tauvin ahi. Thusim hichan in kichai tai. Het ding khat chu, hiche thusim hi atahtah ti ding jong ahipon, gimmo thua hin kijih ahi. Kakipah e.